Layang-layang terbang melayang, jatuh di kursi, di gambar wayang. Hai. Ya siapa bilang memang tidak disayang. Ya siapa bilang memang tidak disayang. Siapa bilang tidak disayang. Siang dan malam terbayang-bayang. Hai, biru-biru bukannya kain. Kembang melati memang jatuh di tanah. Ya sakit rindu memang bukannya main. Sakit rindu bukannya main. Jantunglah hati ada di mana. Hadirin, inilah dia kesenian tradisional Betawi yang diberi nama Lenong Cantel Group yang dibawa pimpinan Bapak Hamdan Cantel yang beralamat kami di Jalan Kapuk Raya RT 03/011 Kelurahan Cengkareng Timur, Kecamatan Cengkareng Timur, Jakarta Barat. Di kesempatan siang menjelang sore, kami akan mempersembahkan satu buah judul cerita atau lelakon pada sore hari ini dengan judul Pendekar Bertopeng dari Setu Babagan. Hadirin, marilah kita saksikan cerita ini dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Ya bulan mana memang si tahun mana. Bulan mana si tahun mana. Kita bertemu memang bersama-sama. Banyak orang ya. Siapa yang kenawain gue itu tadi? Gue telan dari kaki lo. Mat Rondeng yang tersebut hutan setu tempat tinggal. Kenapa? Ketawain gua lo. Siapa orang gila? Gua kayak orang gila. Yeah. Gua jagoan malam ini, malam. Siang. Gara-gara malam jadi siang. Bukannya buta warna, wayanya gua tidur ini melek. Hati-hati ibu yang punya anak orok, jangan ngeliatin saya. Takutnya dia sewan. Dia yang kaget. Sawan. Satu ingatan dua pikir. Sebelum tengok pandai kau nyakir pendapat selagu-lagunya. Padi cerita ladanya, padi luyut si padi maya, sayang sayang, padi cerita ladanya. Sedang diturut, sedang disayang nona. Sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda apa rasanya? Jadilah jali ini lagunya sayang. Jali-jali ini lagunya. Lagu jali-jali ini dianya. Panas kaki gua. Lu mah enak main musik. Jangan ketawa. Kaki gua kepanasan diketawain. Cukup rasanya tidak kurang suatu apa. Baik nih hari, tengok pandai kawannya. Buset. Gua baru mau lompat apa yang mau nyemplung ke empang gua. Pasar Tenabang dijaga si Bontot. Ada si Sarip membawa kado. Dikenalin si Gobang yang baru nongtot, yang mukanya mirip si Aliando. Gobang biang brengseknya utan setu babakan. Boleh dikatakan menjadi seorang penyamun. Doang brengsek, gua gobroknya nih manusianya. Ini hari sebelum disamper panek kawannya, maaf seribu maaf si Gobang mau buka pendapat selagu-lagunya. Sayang disayang, padi cerai bangkai ladanya. Padi lulut si padi maya. Sayang disayang, Ini hari cukup si Gobang buka pendapat. Baik, tunggu di tempat bagaimana pengabarannya. Hoi. Halo. Ama kawan ngeluarin golek loh. Golok sial. Itu yang disoren di pinggang. Ujiannya kalau kagak lu lompat, gua bikin 12 jahitan kaki lu. Waduh, 12 jahitan. Ujiannya dibawa ke rumah sakit Wasada Wasani. Buset, salah. Nah, Usada Usani. Kalau enggak ke rumah si Cipto. Saya si Cipto. Rumah sakit Sucipto. Kalau orang sakit bawanya ke rumah baik. Set. Rumah baik. Kalau lu sakit dibawa ke rumah sakit tambah sakit. Terus bawa ke rumah baik. Oh, kalau ke rumah baik kita baik. Mati. Buset. Atau gua mau sembuh kali baik. Bang. Iya. Yeah. Sampai saya ke rumah tangga abang. Wet. Woi, woi. Matrondeng. Iya, Bang. Lu jauh dari ke tempat lu ke tempat gua. Ini hari ada kabar apa? Bang? Iya. Ibarat kabar mah emang saya lagi sedang berduka. Pengen makan nasi yang putih. Iya. Ngisep rokok yang putih. Nyeduh kopinya juga putih. Waduh, ini anak udah mati nih. Lu pengen disuguhin menyan? Kagak. Di rumah kagak ada beras. Saya datang ke rumah tangga abang, pengen minta pendapat sama abang. Bagaimana caranya hari ini, satu hari kita bisa memegangkan uang 100 juta. Matrondeng. Iya. Datangnya lu ke tempat gua, dikarenakan lu ibarat perahu sedang terdampar. Betul. Gua dikarenakan tidak bisa memutuskan. Maksud abang? Kita adalah orang-orang buas. Orang buas. Hah? Ibaratnya orang menyangki, orang ditakutin adalah kita. Nah, antek-antek daripada Tuan Demang. Orang apa? Tuan Demang. Tuan Demang. Ah, Belanda berarti. Kalau kita bekerja dengan adanya Tuan Demang, tiap pagi kita sarapannya susu sama roti. Kalau di rumah singkong rebus sama kopi pahit. Kentut mulu. Makanya kita harus hidup menjadi orang Tuan Demang. Oh, jadinya kita hari ini menjadi seorang antek-antek Tuan Demang. Ah, ini begini Matrondeng. Iya Bang. Masalah pendapat lu sudah gue pikirkan. Gue tidak bisa memutuskan dikarenakan kita masih ada saudara yang paling tua. Oh, kita masih ada saudara yang lebih tua. Ah, betul. Maksud abang? Ini hari lu tidak boleh lama di rumah tangga gua. Sampai kita saudara yang lebih tua. Kapan waktu bang? Ayo berangkat. Ayo. Rantai berotan-rotan, hutan jati si alas roban. Mau kenal sama dedengkot jagoan, si Kilap asli anak dari Gelogor Wetan. Hidup menjadi antek daripada tuan tanah, bukan makan hari udah tahun. Dari anak masih ea-ea sampai sekarang udah gede. Kawan banyak di Depok ada, di Cironyok ada. Baik sebelum berangkat ke rumah Demang, gerakin pendapat bagaimana mestinya. Menjadi konco enteng tapi berat. Beratnya mana? Yang diperes adalah orang sama dengan saya. Andai kata besok lawan Nusa diperintah sama Demang, siapapun itu nih yang turun tangan. Baik ini hari. Sebelum berangkat ke rumah Demang, tunggu siapa yang sampai. Heng, rasa-rasanya kita udah sampai di rumah saudara kita yang paling tua. Udah sampai kita. Ah, betul. Maksud abang? Ini hari kita memberi salam. Oh, dikarenakan dia yang lebih tua. Ya. Ayo. Ini lu tunggu di depan. Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Oh lo. Kawan abang sampai si Gobang. Kenapa lu Gobang lama amat? Waduh, pan abang tahu sendiri. Iya. Macet naik kereta. Sama siapa lu? Berdua sama si Rondeng. Suruh masuk. Heng. Bang. Sampai saya. Heng. Apa yang gua tugaskan selama ini mana hasilnya? Bang. Masalah abang menugaskan saya untuk mencari uang yaitu meminta upeti. Iya. Orang-orang tersebut minta tempo sebulan 2 bulan sampai sekarang jatuhnya saya belum ke sono lagi bang. Jadi nggak hasil. Waktu lu datang ditagih minta tempo 1 bulan. 1 bulan? Iya. Udah berapa hari dari tarik? Dari sekarang udah seminggu. Seminggu. Betul. Ini hari karena kita dituntut sama Tuan Demang harus bawa hasil. Iya. Coba bagaimana menurut pendapat lo, Rondeng? Ya. Kalau menurut saya sih saya mau ikut aja apa kata Bang Gobang. Oh jadi begitu. Lu kan hidup anak lu semua dikasih sama Demang. Betul, betul Bang. Kita ini hari harus bela sama Demang. Apapun itu kita laporan sama Demang. Harus laporan. Ya, Jadi maksud abang? Maksud gua nggak boleh lama di rumah tangga gua. Heeh. Karena bini gua lagi pergi arisan. Oh jadi nggak ada yang nyeduhin kopi, nggak ada. Ada yang nyeduhin kopi. Woi, woi. Iya. Kita berangkat sama-sama ke bagian Demang. Kita lapor. A bilang A, B bilang B. Iya. Iya Bang. Kapan? Ayo ikut gua ke Demang. Sekarang Bang. Ya. Ayo, saya ngikut di belakang abang. Ya. Mumpung masih muda, belum punya keturunan, kita cerai saja, talak tilu sekalian. Ku tak mau lelaki buaya yang bisanya mengobral cinta. Ku tak mau terus begini. Aduh alaya keterlaluan. Abang rokoknya kurang dah. Wah. Aduh halaya keterlaluan. Nyeri, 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 nyeri hati di sabelasa. Moal benang ku diumbara. Aduh halaya. Woi, oh. Ye, op. Suwe bener. Kayak udah kereta gua. Ada lagi. Gak ada. Nah. Di sabelasa, moal benang ku diumbara. Bukan kenang rokoknya apa emang itu? Rokoknya yang putih. Yang putih. Yang ada kapasnya. Gico doyan gico. Tempes. Aduh. Emang begitu Pak, Bu. Panjang masal ngopinya cukup, ngerokoknya cukup, kerjanya kompak. Iya. Kalau kopinya kurang, rokoknya kurang, ngegeruang aja tuh panjang tuh. Kata siapa? Itu kayak si Nunu. Nunu mana? Ucapkan selamat sore. Iya. Buat warga Setu Babakan. Lain kalau orang Inggris bilang mengucapkan good morning and gentlemen. Bahasa Inggris. Iya, jadi kalau anak sakit kuning obatnya kantong semen. Oh, baik tuh ya. Baik agak modar tuh anak. Nggak ada. Salam jumpa kembali bersama saya Pentil Hermansyah Radio Republik Indonesia. Jabatan saya di sini kerja ngebujang, Pak, Bu. Namanya siapa? Pentil. Siapa? Cih. Jendil. Emang belum kenal lu sama gua? Belum. Buset. Itu penonton yang di depan juga belum. Emang belum kenal, Pak, Bu, sama saya belum kenal. Belum. Saya kan sudah tercemar. Oh, sering kali maling jemuran. Ih. Nama saya mah Pak, Bu, ada dua. Ada berapa? Ada dua, Bang. Oh, ada dua. Iya, nama saya mah ada yang panjang, ada yang pendek. Ada yang panjang, ada yang pendek. Iya. Kalau yang pendek pentil. Kalau yang pendek pentil. Yang pendek pentil, Bang. Kalau yang panjang Kalau yang panjang pakai musik. pakai musik. Iya. Dengerin nih ya. Aliman Alimudin, Pakliman alias Labedan alias pentil. Tuh. Kenal gua, Iya nama saya tuh. kenal Iya. si Tilil. Ih. Pentil. Dah. Kurang jelas gua, Emang masih kurang jelas. kurang jelas. Masya Allah, makanya dengerin. Kalau ke DP sama gua dulu. Nih dengerin nih sekali lagi ya. Aliman Alimudin, tepak Aliman Galiaser, Labedan alias Pentil. Tuh, nama saya tuh. Kenal dah gua, Ih. Kenal. Iya. Siapa? si Kutil. Ih. Pentil, buset. Itu si Nunung ngajak ngomong aja, nggak jelas. Aduh, udah jadi. Nu, jangan ngajak ngomong Coba aja. yang cepet, coba yang Udah, yang cepet dah. Yang cepet, Yang Bang, cepet. yang cepet. Makanya dengerin. Aliman Alimudin, tepak Aliman Galiaser, Labedan alias Pentil. Alimudin, tepak Aliman alias Labedan alias Pentil. Iman Alimudin, tepak Oh, udah. Oh, oh. Nah, kenal dah gua dah. Si Bodo amat. Pentil. Dari tadi gak pentil. Pentil. Kenal udah. Bayaran 75. Diseksa ongko lagi. Aduh. Ada. Kenal udah si Pentil. Bodo amat lah. Pentil, Nu. Nama saya Pentil dari tadi, Bang. Kerja sama Tuan Demang. Iya, kerja bukan sendiri saya, Bang. Habis? Kerja berdua sama adek. Oh, punya adek. Punya adek. Adek kecil kok bandel itu. Iya. Disuruh sekolah angguran makanin kapur. Iya. Ya tuh adek tuh. Disuruh ngaji angguran nyolongin sendal orang. Ih, nyelonjong tuh anak itu. Iya, makanya kemana kali ini si pelek? Pelek! Woi lah, dalam amat si pelek. Pelek! Mana itu? Pelek! Pelek! Buset. Wah. Dah. Mati dah lo. Dadah nih anak nih. Enak pala lu. Dipanggil sama gue jentrak-jentrik kayak udang diangkat di bubuk nih anak nih. Orang mau dipanggil pelek saya. Ih. Kalau dibilangin mah matanya ketap ya. Akhirnya dia batu baterainya habis nih anak sial nih. Lu dari mana? Habis dari belakang Ngapain di belakang aja? main Smackdown. Wah itu. Ini nih. Anak yang kurang makan bangku sekolahan. Iya itu. Nih, pelek. Iya. Banyak anak kecil yang kejadian lantaran main narkoba. Main smackdown. Apalagi lu main narkoba. Tahu lu narkoba? Tahu. Apa narkoba? Tarik-tarik kolor bapak. Tarik-tarik kolor bapak. Begitu ya 75. Nih, kita kan kerja sama Tuan Demang. Iya. Tamunya bukan sembarangan. Bukan dari Setu Babakan aja yang datang. Iya. Dari luar negeri juga sampai. Oh gitu. Iya, makanya lu kudu tahu bahasa. Iya. Iya, apalagi kita kerjanya di Tuan Demang. Iya. Contoh gua jajal sama gua. Iya. Bisa lu? Bisa. Bahasa Inggris? Bisa. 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 Benar bisa? Bisa. Kalau bisa besok ikut gua. Ah, kemana tuh? Bayar listrik. Iya. Kalau bisa gua tes. Ya. Gua tes ya. Iya. Bahasa Inggrisnya anjing. Dog. Hebat nih anak. Hebat Bang Nono. Bahasa Inggrisnya anjing. Dua anjing. Dog dog. Di dog semua ya. Makanan anjing. Karedok. Anjing pincang. Aduh, nggak tahu lagi. Ini anak kebanyakan makan ikan sumur nih anak nih. Masya Allah. Kesono no, mau Ya. ngempet aja ke gua. Kesono, Nyemplung. pindah jangan ke Inggris, Iya. ke Jepang. Iya bisa kita. Bisa. Iya. Kalau bahasa Jepangnya naik motor. Isuzuki. Si Juki. Si Juki mah bukan orang peloncok. Iya. Oh kalau bahasa Jepang naik motor Suzuki. Iya. Kalau motornya mogok. Akinya lobet. Akinya lobet. Pantesan gue ngidupin motor dong gak hidup-hidup. Rupanya akinya soak. Iya, pinter mah pinter nih anaknya. Di pindah, jangan ke Jepang, Iya. ke Arab. Iya bisa. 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 Gua jajal lagi. Kalau bahasa Arabnya burung. Koirun. Oh, irun. Bener orangnya ini. Kalau burung terbangnya tinggi. Terbang tak turun-turun. Masya Allah, udah, jangan basah. Jangan basah. Ya. Nih, kita kerjakan sama Tuan Demang. Iya. Kita kudu pinter. Iya. Apalagi kita seorang bujang. Iya. Iya, kita kudu bisa bahasa. Bahasa udah gue jajal lu boleh. Kalau baca bisa nggak baca? Bisa. Bisa. Iya. Kalau bisa gue tes. Iya. Bisa. Bisa. Coba gimana? Bacanya gimana? Dieja. Iya, diajak. Oh, bacanya dieja. Iya. Coba gimana? Gue dengerin. A K U K Dibaca aku. Am M onyet dibaca monyet kalau disatuin Aku ini monyet. itu pinter. Ini mau gue monyet. Emang begitu kalau dieja? Iya. Kalau begitu gue yang ngeja, Ya. lu yang baca. Iya. Ini makanya dengerin budak kalau gue Ya. ngomong. Nih dengerin no begitu. Dadah nih anak nih. I N ini Dibaca ini, A K U K dibaca aku, M omo N enyet. dibaca monyet. Kalau disatuin Ini monyet saya. Cih. Emang anak sial bener, enggak gue goceng pulang sama gue lo. Ati sama gue monyet-monyet juga. Atuh iya. Udah jangan baca, jangan baca dah. Ya. Aduh, kita hiburan aja. Ya. Nyanyi, nyanyi. Ya. Bisa nyanyi lu? Bisa. Bang benar. Benar. Nah kalau lu bisa nyanyi, no Bang Roni sebut-sebut. Iya. Ada Bang Abdul. Iya. Ntar dia mau ngerokok. Oh, ngerokok duit. Bukan. Barang enak kok kali. Ais. Kalau bisa nyanyi, nyanyi. Nyanyi. Iya, lu mau nyanyi, gue MC-in dulu. Iya. Pakai MC bagus. Ya udah, ayo. Lu artis. Iya. Lu di situ ngejedok. Gua nge-MC-in. Oke, lu dan Oke, dia oke. sini. Gua MC. Selamat siang para hadirin bapak-bapak, ibu-ibu yang berbahaya. Lu nyari apa ini? Duit. Duit. Di mana duit? Nih, gua lagi nge-MC. MC. Yang mana kita sore hari ini telah kedatangan artis yang sedang naik daun dari daun jambu, daun pisang, daun kelapa. Siapa lah ini dia? Si ular keket. Kemana artisnya ini? Artisnya ngempet aja dasar ular keket. Dadah. Lu artis. Ya artis. Udah nyanyi lu mau nyanyi pop, barat, Sunda, Dangdut aja sih. dangdut. Judul lagunya? Ditinggal pergi. Ditinggal pergi. Jangan ditanya kemana aku pergi. Nah iya itu. Enak nih lagu. Ayo dok. Ditinggal pergi. Asik. Ha. Tup, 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 tup. Ini anak sial dia anak kemana? Cadah. Ngelihat si pelek bang, si pelek. Si pelek Ya, saya. ngeliat. Ah, ya, apa. Ini lu bagaimana ceritanya pelek? Ji, itu lagunya tinggal pergi. Emang ditinggal pergi, ditinggal? Atuh iya. Buset. Atuh yang ada suaranya. Gua mau joget udah enakin. Yaudah ayo. Yang ada suaranya. Ayo. Apa? Di dalam hati. Di dalam hati. Iya. Ini nih. Di dalam hati Bang Junet. Di dalam hati. Top. Lagu ditinggal pergi mabur. Lagu dalam hati ngap-ngap kayak ikan bujar mabok. Itu benar. Di dalam hati. Ya anak. Yang enakin. Yang Biar enakin. orang setu terhibur. Oh yaudah ayo. Apa judulnya? Lagu band kuburan. Wah. Ini lagu nih. Band kuburan. Apa lu lagunya bang? Lupa. Oh lagunya lupa. Ini nih lagu. Band kuburan Bang Junet. Ayo gue dengerin. Nggak enak gue kedik gue lo. Ayo. Lupa. Lupa. Lupa, lupa, lupa. Lupa lagi syairnya. Salalalala. Ingat, Ingat. ingat, ingat, ingat. Lupa ingat kuncinya. A, minor, wa, C, A, J, D, bo, J, K, D, J, A, J. Waduh si pelak sih. Udah jangan ngikut gue lu besok-besok lu. Wa nasi, wa mina, wa, masih wa semua disebut. No, Emang begitu. Bagaimana ini dia ini? Wah, udah gue nyanyi dah. Yaudah. Udah gue yang nyanyi. Duh, lu joget. Ya. Gue mau nyanyi. Makanya kalau tua bangka nyanyi dengerin. Iya. Lu mau mabok sih. Gue mau nyanyi nih. Ya. Coba puterin bang lagunya si Alam. Bah dukun. Gue si Alam. Ya. Lu dukun. Iya, ayo. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Ekonon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil kumat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih. Lalu pasien disembur. Sembur kan? Pakai kelagapan gua sih. Sembur katanya. Emang lagu Mbak Dukun disembur? Itu tadi. Besok-besok kalau nyembur gua sikat gigi dulu. Emang kenapa? Mulut lu lumpur empang. Mana ke hidung gua semua. Mbak Dukun disembur? Iya. Kalau begitu lu si alam gua dukun. Ya udah. Dadah ke hidung gua semua. Ayo, Mbak Dukun bang. Mana airnya? Damba dukun sedang ngobatin pasiennya. Aduh lupa lagi, lupa. Gimana? Coba contohin dah, contohin. Lupa. Ini anak mah. Lupa. Bener nih anak nih. Lu kan penyanyi lupa. Lu mah gua nyanyi tidur sih. Nih begini nih. Sambil kumat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Sembur. Udah dua ya. Iya. Udah dua ya. Kita ingetin sama kita. Tiga nggak gua gonceng lu ya, Rin lu. Dadah. Gua nyontoin lu. Atau itu di biar lu bisa. Coba sekali lagi. Coba ayo. Aduh, ini anak bener-bener nih. Ayo terusin. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Yang besok kita pulang jam berapa? Ntar pulang jam berapa? Jadah. Ya lo kan gue telan lagi aja nu. Ini anak bener-bener nih anak nih. Udah nyanyi yang udah jangan badukun dah. Udah saya mau nyanyi bang. Assalamualaikum. Ini ada di sini nih. Udah tua masih manjak aja. Saya mau minta lagu. Bang Nono mau minta lagu. Malam minggu. Iya mau nyanyi. Iya. Habis lagunya. Ambilnya bagaimana? Iya mau nyanyi. Ya habis lagunya. Bagaimana nih maksudnya nih? Iya mau nyanyi. Ya habis lagunya. Nah, sebodo amat lah. Tuh gua pulang nih. Mau nyanyi malam minggu. Udah lah segera dah. Iya ntar malam minggu mah. Depan gua nih lah. Malam minggu. Kita hibur nih, lu joget buat orang setu. Ya. Ya. Malam minggu aye pergi ke bioskop berduaan sama pacar nonton koboi, beli karcis tahu-tahu kehabisan, dasi gengsi terpaksa aye cadutan. Aduh emak asiknya nonton dua-duaan kayak tuan dan nyonya di gedongan. Mau beli minuman kantong kosong kondangan, malu ame tunangan kebingungan. Film abis paksa aye nganterin, jalan gelap gelap-gelapan masuk kuburan. Dasar sial kan Biarin dia joget. Omelin aja. Orang gila. Ayo terus. Topeng monyet. Ayo joget terus. Oh iya. Berhenti. Ada nyonya. Cengar-cengar. Cengar cengir. Tuh dia nih, si Pentil. Ngapain Mamang? Hiburan. No, lu yang ditanya. Hiburan, saya lagi bete, lagi kesel hiburan. Tuh dia tuh orangnya tuh. Nggak tahu saya lagi jengkel. Nyonya lagi galau. Galau. Yang tempat air. Galon itu mah. Bete, bete. Oh lagi bete. Iya, lagi kesel saya. Jangan bete-bete nyonya. Saya bingung lagi mikirin anak saya tuh si Dedi. Kenapa si Dedi? Nggak tahu. Marah-marah melulu. Kayaknya dia punya yayasannya banyak tuh anak. Yayasan? Nggak ada kayaknya di sini. Apaan itu Mang? Saya nggak ngerti Mang. Itu yang ada sekar api itulah. Iya saya punya anak dua Mang. Oh punya anak dua. Iya, gadis sama bujang. Si Nur. Nggak tahu pengen apa kali tuh merengut aja sama saya. Yang si Kan Dedi. saya bete. Iya udah jangan bete-bete nyonya lah. Kalau bete-bete mah mendingan jalan-jalan aja ke Setu Babakan. Nih dia orangnya nih. Apa lu? Dia apain emang? Tuh dia tuh. Dia apain ini anak-anak saya sama Mamang? Enggak. Si pelek sih ngadunya kagak-kagak tuh enggak. Kali dia asut-asut si Enggak, Nur. saya mah begini ngajarin anak nyonya yang si Dedi. Tuh begini. katanya nih, Ya. katanya si Dedi palanya bau. Ah. Dia. Kok kelepak lu? Mama ngomong gitu? Enggak, saya Iya mengajarin. benar, oh, mah. Saya mengajarin Dedi sekolah yang pinter. Iya. Ngaji yang pinter. Tuh, Kalau begitu. udah pinter nyolong. Ih, nggak boleh ah ngajarin begitu Mamang. Iya, saya Ini kemana kali anak saya nih uring-uringan aja nih. Si Dedi. Iya. Yang si Dedi. Tong, Dedi. Nur, kemana ya? Sama si Nur pada kemana ini? Tahu anak saya ini pada males-males. Lagi pada ngapain? Belakang. Abang lu mana? Ada di belakang. Bang Dedi mana Dedi? Panggil, panggil, panggil. Dedi. Ah itu tuh. Mana? Bodo amat. Tuh, lihat aja begitu. Iya. Ngambek melulu sih mah Bang Dedi mah. Tahu bingung uring-uringan melulu pengen kawin kali ya? Pengen kawin. Adatnya gede kayak si Dedi. Nunu nih. Iya. Sini nak. Bang, dipanggil sama emak nih. Saking ini orang tua. Ntar dibeliin motor yang pantatnya gede. Ya. Tuh, ntar dibeliin motor yang pantatnya gede. Kegedean Iya motor tuh, mah sama begitu. abang mama. Ini siapa berdua? Ini mama. Kirain ondel-ondel Iya. di samping. Sini bang, sini bang. Ngomong aja, pengen Kenapa apa? emang abang ngelamun melulu? Ngomong aja apa yang dilamunin. Saya lagi bingung. Apa minta DP, Bu. apa gimana? Bingung. Bingung, katanya, Bu. malu sama omongan orang Setu Babakan. Banyak cerita saya dengar dari kuping luar, kuping gini bahwa Dedi ini punya orang tua yaitu Tuan Demang. Gak salah dia kerja sama Tuan Tanah. Ibu juga mikir begitu sama kayak Dedi. Sebenarnya- Kau tuh bapak lu begitu melulu. Disuruh insapnya bandel. Nggak ngedengerin ibu. Makanya mah justru kira-kira bapak kemana ini? Ada di belakang. Memangnya gak ngeliat abang? Kan di belakang Pi. bapak. Papi. Waduh, Jangan suka ngambek melulu bang. Dia Kasian nggak boleh bapak. salah saya kesel sedikit. Nur. Bapak lu mah kalau salah sedikit, aduh sikutnya tajam. Tahu sendiri. Makan Kalau udah sama marah. Lihat tuh, Makan sama lihat jengkol manggilnya lagu-lagu Papi. aki-aki tuh. Iya Pi. Pak, Sehat, Pi. Aduh, siap, Tuan, Tuan. Aduh. Oh iya. Ada kabar apa? Ini Pi. Tuh anak tuh, kenapa itu? Sebetulnya begini, Ngambek melulu. Papi sudah lama memperhatikan si Dedi. Papi lagi perhatikan si Dedi sekarang lagi termenung, kadang-kadang suka melamun. Kalau bisa coba kamu tanya, ya. Ah, pentil sama pelek, Siap. sini. Siap. Sebagaimana biasa tugas kamu jam sekian, Ya. empanin ikan Siap, tuan siap, ya. siap, siap. Pakai nasi uduk, empanin nasi uduk tuh di Iya, kolam. Nasi uduk. Ah, Kok- empanin. Goreng ya. jengkol. Nih ngomong deh mau bapak halus Betul, ini. jengkol bapak ikan Ayo Cuci ngomong piring. langsung ya Cuci nak. piring. Ayo ganteng. Ayo ngomong tuh langsung Dedi, aja ngomong. Saya pak. Sekarang kamu, Papi mau tanya. Iya. Selama ini Bapak perhatiin kamu selalu termenung, Iya. banyak melamun. Kira-kira ada masalah apa? Tolong ceritain saya. Bapak sayangkan sama Dedi. Silakan. Bapak sayangkan? Iya. Sebenarnya, Sayang bapak. Yang Pak. namanya anak, Pak. Tetap orang tua sayang, Dedi. Mau nggak nurutin kemauan Oh, Dedi? mau, udah pasti mau. Iya. Masalah apa? Coba ceritain. Pak, Dedi kan malu nih di luaran banyak omongan. Hmm? Bahwa Bapak Dedi ini adalah seorang Tuan Demang kerjasama sama Tuan Tanah. Iya. Bapak sering menagih upeti. Jadi Dedi malu sebagai anak laki-laki Bapak, terbawa image-nya bahwa Dedi ini adalah menjadi antek-anteknya Tuan Demang. Oh jadi itu. Iya. Selama ini Dedi sering melamun, termenung, Oh. memikirkan nasib orang tua. Bagaimana Keberadaan Pak? orang tua. Kalau yang Bapak tugas sehari-hari adalah untuk menagih upeti begitu. Betul. Udah. Kamu jangan terpengaruh oleh omongan orang lain. Udah Bapak. Bapak ini kerja sama tuan tanah. Kalau Bapak tidak mau melaksanakan tugas Bapak, bagaimana nanti? Pak, itu masalah jabatan. Lebih baik Bapak kembali lagi aja Pak, kayak orang seperti dulu, kita seperti orang umum. Dedi, jangan menasehati orang tua. Bukan menasehati, tapi mengajak kebaikan Pak. Betul. Malu Positifnya dia luaran banyak omongan bahwa Bapak ini kejam sama orang pribumi. Dedi, Saya. Bapak menagih upeti ini bukan semata-mata untuk keluarga Bapak pribadi sendiri. Iya, saya tahu. Bapak untuk membantu orang-orang yang sangat membutuhkan. Jadi tahu kan? Iya. Sering Bapak santuni yatim piatu, janda-janda fakir miskin. Uang dari mana? Itu adalah uang. Perbuatan Bapak jangan bersilat lidah Pak. Banyak di luaran nggak mungkin orang sini bicara bahwa apa yang tadi Bapak katakan. Saya mah ingin mengajak Bapak kembali ke seperti dulu, kehidupan umum seperti orang seperti biasa. Menyatu kembali ke rakyat seperti biasa. Dedi. Saya Pak. Tutup mulut kamu. Sekali lagi Bapak nasihatin, jangan coba-coba menasihati orang tua. Paham? Pak. Salah saya di mana mengajak kebaikan. Jangan kasar-kasar Saya nggak sama mau anak, Pak. Saya malu punya Bapak Bang, udah, sebagai Bang. Tuan Demang. Tuh kan, Bang. Pak. Ayo Pak. Jangan dipukul. Tapi anak kita kasihan. Salah saya di mana Pak? Bang Dedi. Jangan Papi. Bang, Bang. Nasib malam bawa di badan. Jangan Pak, kasihan. Layang-layang. Jatuh dikasih Bapak di berani nasihatin orang tua. Kurang ajar. Siapa bilang tidak disayang? Pak, jangan. Anaklah satu semata wayang. Kasihan Abang. Sadar pi kena duri, durinya patah di dalam dulang. Bapak udah, Pak. Sakit amat saya punya diri. Udah pi, udah sadar. Kalau begini caranya Bapak berarti nggak sayang sama Dedi. Nggak mau nurut kemauan Dedi. Bapak keras kepala, Pak. Turutin apa kata Bapak, Pak. Akhirnya seperti ini. Dan dia tahu dirimu. Kurang Malu keluarga kita dicap jelek sama orang-orang. Tapi kita mau apa, Pak? Jangan pi, kasihan anak kita pi. Kasihan Bapak udah tua, Pak. Jangan terlalu Udah nak, nyakitin nurut hati, aja apa kata Bapak ya nak. Bu, Dedi lebih baik hidup susah tapi tenang pikiran, gak banyak omongan di luar. Tapi kenyataannya selama ini Dedi terima. Setiap Dedi ketemu teman Dedi dicap sebagai anak Tuan Demang orang yang kejam sama rakyat. Dedi kalau cara begini kagak punya teman. Dedi gak bisa bersosialisasi bermasyarakat sama orang umum. Lihat, lihat Bapak. Begitu tega sama orang pribumi. Aduh, Setiap bulan menagih upeti, tanah orang dirampas. Ampun Pak, jangan sakit. Jangan ambil hati Pak. Terus sakiti Dedi Pak. Ampun Pak. Sakit rindu. Aduh sayang. Sakit rindu. Aduh sayang. Biar Bapak kembali ke masyarakat. Bukannya baik. Bangun nak. Abang harus nurut apa kata Bapak. memuaskan ambisi Bapak sebagai Tuan Demang. Bukannya main. Bangun ya nak. Ayo nak. Puas Iya. Pak sakiti anak Bapak. Yang Bapak dulu pengen Udah, punya anak Papi, laki-laki jangan mengajak dipukul kebaikan, anak tapi Bapak kita, tetap kasihan. bersikeras ambisi egois. Dedi, Saya Pak. jangan berkhotbah di depan orang tua. Iya, Sekali lagi, kamu bicara seperti itu. Jangan coba-coba tinggal rumah tangga orang tua. Paham? Paham saya. Sudah ke dalam. Pentil, belek, Abang aja ke dalam. kemana bang? Kurang ajar. Dedi. Abang, abang, pak. Jangan ditangisin saudara gitu. Tenang. Sabar ya nak. Abang, bang. Gua lagi pada ribut dia. Ngeributin Anu aku. liatin abang lu kemana perginya anu. Abang. Lagi pada recet sama keluarga. Ada siapa ya? Tabe, tabe. Selamat datangnya. Selamat datang. Siapa? Saya Mandor Kilap. Oh, Pak Mandor Kilap. Ya, Ada apa Pak? ini sama anak-anak Demang ada di rumah. Ada? Boleh saya ketemu inian? Oh boleh. Nanti saya panggil ya Pak. Oh. Iya, iya. Bapak Mandor Kilap. Betul. Pi. Pi. Mana Papi? Bininya orang Kelapa Dua. Ada Pak Mandor Kilap tuh. Selamat datang, Demang. Iya. Bye, Demang. Ini anak-anak nih yang kurang sehat. Iya, halus, salim. Ah, maafin, Tuan. Iya. Gimana Pak Mandor? Tadi anak-anak ini mendapatkan aduan yang kepada saya. Iya. Dia bilang susah sekali yang nempatin tanah garapan itu ditagihnya. Tuan Demang. Terus Jadi dia mengeluh. mengeluh. Andai kata saya nggak dapat tagihan mungkin bulan depan banyak. Betul. Lu tagih di mana tadi? Oh, yang di situ nggak pernah bayar. Nggak pernah. Justru selama ini Bang Kilap, yang lain saya lihat udah banyak yang pada masuk. Iya. Tapi ya salah satu ada yang namanya Ki Saman, sampai sekarang ini Bang Kilap belum setorin. Diambil sama siapa kira-kira itu? Cangkut di kantong Bang Kilap, atau memang orang yang belum bayar upeti? Oh ya, saya nggak mungkin begitu. Saya percaya sama Bang Kilap. Saya tidak mungkin selingkuh sama Demang. Iya. Kalau saya selingkuh nanti saya mau bagaimana sama Demang? Betul. Iya. Jadi untuk selanjutnya saya bagaimana Demang? Untuk selanjutnya begini. Ada salah satu yang lain sudah bayar upeti. Oh. Tinggal satu yang nama Pak Saman belum. Oh, Pak Saman? Iya. Pak Kilap tolong berangkat ajak anak gua. Oh, dia tinggal di Datengin. garapan tuan tanah? Di pojok sana rumahnya. Oh, lu nggak tanya sih. Katanya Pak Saman ada di pojokan, Pak Saman. Di pojokan. Rumahnya saya kagak tahu, jadi Hah? ya yang ada Tanya-tanya aja alamat. Yang ada pun petenya. Nah, itu. Itu yang ada pun petenya udah doyong ke empang. Itu rumahnya. Ngomong-ngomong udah ngopi belum? Ah, saya. Iya. Yang ngopi mau udah tadi. Udah. Kali mau ngopi lagi di sini? Ya, saya sih terima kasih, Demang. Baik. Habis kopinya. Habis? Ya. Udah di sana nanti kopinya ya. Ini atas perintah Demang saya Ya. turut. Baik. Karena saya kalau tidak membawa uang upeti ke Demang saya juga malu. Udah pasti. Gaji pengen penuh. Kita diperintah sama Demang. Ini hari kita berangkat ke rumah Pak Saman. Iya. Mau banyak mau dikit yang penting kita hasil. Betul. Ya saya mohon pamit. Selamat jalan Bang Kilap. Bawa anak buah ya. Iya Pak Mandor. Ih serem-serem amat ini. Ya saya Pi, tukang kawannya fotonya serem-serem ih. Hah? Kesana. Saya naik mobil apa bawa sepeda? Oh, bawa sepeda. Bawa sepeda. Oh, bawa sepeda. Ilo kan. Nih. Ya. Kurang. Iya. Saya sudah perintah anak buah tadi untuk nagih upeti ke rumah luasan. Iya. Ini hari kita tunggu aja ya. Iya, sampai iya, ayo, dia berhasil pulang ke baru. Thank you. Selamat datang bapak-bapak, ibu-ibu, selamat sore. Saya atas nama Bapak Saman, tempat tinggal di Bangkaulen. Sebetulnya saya berumah tangga sudah 18 tahun. Meninggal istri saya, Pak. Ditinggalin anak satu wanita, alhamdulillah. Sebentar lagi anak saya kuliah. Ya mungkin Tuhan sudah menentukan, bahkan saya ngedidik anak tuh pinter. Baiklah, sebelum juga memang saya keluar kota. Nanti saya panggil saya punya anak. Rum, Neng. Iya, Pak. Sini, Su. Apa, Pak? Nah, kamu sedang ngapain? Kan lagi masak, Pak. Suruh Bapak masak. Oh, jadi belum matang masak, Neng? Belum, kan namanya kita orang nggak punya, Pak. Oh, iya. Jadi masak Ayo, sampai ayo. sore. Mana rumah Saman? Mana? Oh, mungkin ya. Ngomong-ngomong iya. Iya. Saya agak bingung, Pak, mana nasib kita, Pak, ya. Ini Bapak ngomong-ngomong bagaimana? Ah. Mana rumahnya? Mana? Pak, ini di rumah apa kopi? Lu udah nanya. Punya. Iya. Emang Bapak mau ngopi nggak? Iya, pengen ngopi Bapak ini ya. Ini, ya. Tuh siapa Pak? Kayak ada tamu Pak. Ada tamu iya. Coba Bapak lihat Pak. Iya. Saya siapa ya? Samperin Pak. Oh. Ini betul loh Saman. Oh, iya betul Pak. Ini kenapa orang? Iya. Benar dia Pak Saman. Bapak, Mursi sama takut ini Pak. Betul loh Saman. Betul Saman saya. Benar dia orangnya. Berapa bulan belum bayar? Hah? Uang upeti. Uang upeti begini Pak. Saya belum ada uang. Nanti kalau memang udah ada uang saya bayar sekalian. Oh kemarin janji, sekarang janji. Nanti bulan tanggal aja Bapak. Tidak impas dengan janji. Aduh. Iya. Pak, bagaimana Pak? Namanya kita nggak punya. Iya. Janji Bingung. terus. Janji Bingung, terus. Pak, mau kemana coba Ini kalau nggak lu Bapak nagih, usaha kesana ntar gua kesini disamparin udah dia. cukup. Makanya saya bingung, saya takut Bapak. Wah. Iya. Bulan kemarin janji, bulan sekarang janji, kapan Uwa mau bayar upeti? Iya. Emang ini tanah-tanah memoyang Uwa? Memang saya tahu, memang ini tanah-tanah sewa. Saya belum bayar. Iya. Nanti kalau memang tanaman saya udah kejual, baru saya bayar. Wah, ketika saya datang sendiri bertiga sampai sekarang ngajak Bang Kilap, Uwa masih tetap janji. Hari ini kalau kagak dikosongin, Uwa yang saya kosongin. Jangan, Pak. Jangan siksa bapak saya. Ampun, Bapak, ampun. Ayo. Saya tidak punya uang. Jangan siksa bapak saya. Saya tidak punya uang, Bapak. Lo enak tinggal. Saya tidak punya uang untuk membayarnya. Bapak. Ayo, ayo. Kalau dia tidak mau bayar. Jangan siksa bapak saya. Kalau memang mau kita lama harus bayar upeti. Bapak saya. Tidak bisa. Jangan siksa bapak saya. Lo bayar sekarang, kalau nggak bayar gua mampusin. Saya nggak punya uang, Bapak. Apa nggak punya? Jangan. Jangan siksa bapak saya. Ampun, Bapak. Ampun. Terasa sakit badan bapak saya. Bapak Mursia takut. Mursia takut. Lo kira segampang itu orang-orangnya Demang yang diperintah nagih pajak sama lu? Oh, memang di tanah sewa. Jangan, Bang. Ay, siapa Tolong ini? saya. Siapa ini, Bang? Tolong saya. Ayo, Bapak. Saya takut. Hei, siapa ini mukanya kayak cabai keriting? Kayak apa? Cabai keriting. Cukup, Bang. Jangan lakukan ini, Bang. Hentikan. Lebih baik Abang pergi. Hei, lu anak kemarin sore sekepel sama baju-bajunya mau berani ngusir gua sama Bang Kilap. Abang boleh pandang saya kecil, bukan boleh ngeraupin gede, bukan boleh nambahin. Mati dari anak Saya gua. paling tidak bisa ngelihat orang teraniaya, Bang. Mati dari Ini anak saudara kita, Bang. Eh, Orang Tom, pribumi. mati dah, saya, Bang. Bang. Siapa lu punya nama? Abang nggak perlu tahu nama saya. Oh. Yang jelas tujuan saya adalah membela kebenaran, mengusir orang-orang yang mau tega sama orang. Jadi gua bertanya, lu tidak mau menjawab. Dan tugas lu membela adalah orang susah. Gua katakan sekali lagi. Jangan lagi lu macam-macam kepada gua dan juga Bang Kilap. Hah? Kalau memang lu mau ngeliat matahari besok pulang. Gua bilang pulang-pulang. Abang udah mendingan abang pulang. Oh. Ini abang datang kemari ke rumahnya Bapak Saman. Betul. Tujuan apa, Bang? Ada apa sampai abang? Gua mau nagih upeti. Dikarenakan dia adalah tempat tinggal di rumah tuan tanah. Ini hari harus ditagih sebagaimana mungkin seperti orang setu babakan yang lain. Harus ngasih upeti kepada Bang Kilap. Kalau memang mau selamat dan aman. Bang. Bisa pelan-pelan, Bang. Napas abang udah ngap-ngapan. Dia Udah mendingan abang utang pulang. sama tuan tanah lu tahu. Orang belum punya duit. Ini anak mukanya jelek amat. Udah bang, saya nggak mau ngeliat kemungkaran seperti ini bang. Lebih baik abang pulang. Kasihan bapak ini. Oh, jadi lu Orang nyuruh susah. gua pulang. Lu nggak mau mundur? Bang, saya katakan ini hari bang. Ispala anak bayur membilang saya ambil kayu petik buat tidur. Ini hari bang ibarat mandi udah terlanjur basah bang. Lebih baik saya mati daripada harus. Hei, Tong! Pukul kerontong kayu cermek gado-gado dicampur madu. Terus, maksudnya, ini Bang? hari warga setu tonton rame-rame jago sama jago mau diadu. Oh, silakan kalau emang abang mau main. Saya akan nih nyawa satu. Wani-wani. Dia nggak tahu yang dihadapin tangan besi. Ayo. Lawan, lawan, lawan. Ayo, aja wedi, ayo. Ini hari sapa wani sapa tekuatan. Ya, awas ya. Ya. Lu dasar makan nasi jadi ketan. Sama anak kecil aja pakai kelet. Ya dah. Bang, saya masih ada rasa kemanusiaan. Saya paling nggak bisa nyakitin orang bang. Kalau saya tega ini orang batang leher udah saya injek. Iya. Mundur. Bang, burung kenari makan kesemak ambil rantang buat di bubur. Ini hari bang, biar pantang urusan ini gara-gara kabur. Terus? Ini hari mari kita berantem. Lawan, lawan, lawan. Lawan, lawan, lawan. Ya, awas ya. Sing hati-hati. Aja meleng ya. Ayo, sapa maju, sapa tempat ya. Ah, waduh, temen lo, tolong nih. Ya ada mulutnya ditungkrem. Lu kenapa diem aja? Kumisnya dicoplok. Hai anak muda. Saya bang. Jangan sembarang lu bisa jatuhin anak buah gua. Abang nggak kasihan sama anak gua bang. Oh iya. Bang, sebenarnya saya mau ngejawab masalah sama abang. Oh iya. Baik, abang pulang bertiga bang, tinggalin bapak sama. Siapa pulang? Abang bertiga. Lu tahu gua diperintah sama Demang, suruh tagih tuh aki-akinya udah mau mampus. Tuan Demang. Lebih baik. Tuan Demang yang tega sama rakyat. Iya. Oh abang antek-antek Tuan Demang. Karena dia yang perintah, dia yang setor nanti ke tuan tanah. Kenapa lu ketawa? Tuan Seri. Demang. Seri lu ketawa. Ini anak gua telan dari kaki ini anak. Santar Tuan Demang terdengar di situ babakan. Bang, udah lebih baik abang pulang. Saya nggak punya masalah sama abang. Oh silakan. Tenang Kosaman, saya akan jalan. Bagus buru-buru kabur. Pak Saman, Neng, sama-sama. Sekarang jangan lagi. Udah, Pak Saman nggak usah perlu tahu siapa saya. Nanti suatu saat aku tahu. Udah, yang penting sekarang Bapak Saman sama anaknya sudah tidak ada gangguan lagi. Saya mohon izin. Terima kasih. Tuh, Pak, ada yang nolongin kita. Coba kalau itu kita mati, Pak. Ayo, Pak, kita ke rumah, Pak. Kita takut, Pak, ini. Aduh. Ini, Pak. Ada siapa nih? Ini yang kemarin ini. Balik lagi aja. Mau ketemu suami saya lagi? Iya. Ini yang satunya ada. Kemana? Pak. Ada. Penting amat nih romannya. Oh, mau lapor ya. Mau setor ya. Tamu, Emang dapat uangnya? Tuan. Tamu, Pi. Tamu. Waduh. Sampai Tuan. Bang Kilap lagi ngasok di bopun kelapa, Tuan. Jadi begini Tuan. Iya. Perintah Tuan bersama Bang Kilap sudah saya laksanakan. Bagus, bagus, bagus. Ya. Terus? Ini hari Bang Kilap menyusul kemari dikarenakan dia capek. Iya, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Nah. Oh iya. Gimana Bang Kilap? Betul Tuan. Saya datang ke rumah Ki Saman. Bagus, sudah sampai. Sampai nih bertiga. Iya. Saya percaya sama Bang Kilap. Ada seorang anak muda. Mukanya kayak cabai keriting. Ada seorang anak muda. Merah semua pakaiannya. Iya, muka kayak cabai keriting. Bagaimana Bang Kilap? Saya tanya dia kagak mau nyaut siapa namanya. Terus? Saya orang Raja Tega, Raja Kejam. Iya, saya percaya sama Bang Kilap. Bukan begitu? Dia saya suruh turun tangan. Tadinya saya mau tekuk. Terus. Saya belah tujuh. Ayo lapor. Jadi anak muda itu campur tangan. Pokoknya masalah urusan yang begini Tuan Demang jangan khawatir. Iya. Anak muda tersebut saya injak nyek. Saya percaya punya anak buah. Bukan pakai itu Bang Kilap. Dia pakai topeng Tuan. Tuh. Pakai topeng. Betul. Pakai topeng. Iya. Terus gimana? Dia nggak kekenalan wajahnya. Nggak kekenalan. Kalau dia buka mungkin matanya sipit apa hidungnya mancung. Saya Karena dia pakai topeng belum sempat kenalin. Pakai topeng dia Tuan. Iya. Terus? Ya dialah bela kepada si Aki Saman. Oh jadi orang bertopeng itu selaku pembela. Bela. Sama Ki Saman. Dia malah. Bang Kilap ambil tindakan. Ya. Menang. Kele dia kan. Kalah dia. Betul. Ya. Saya kele. Saya percaya sama Bang Kilap. Kele bukannya dia. Kan? Saya kele. Nih yang kele nih ya. Bangsa sial nih, bangsa remjada. Jadi bertiga semua kalah. Kalah saya. Tangannya panas. Makan gaji but. Kalau habis bulan taunya gaji. Iya. Ngadapin satu orang bertepong aja nggak kuat, nggak kuat tuan. Tangannya panas tuan. Tangannya panas. Mungkin ada cabainya tuan. Di mana tuan kira-kira? Masih ada di rumah Kisaman. Di rumah Kisaman? Iya. Salah satu saya minta tolong tunjukin. Ayo, deh nanti tuan yang datang. Siapa tuan? Lolo Komeng. Saya berangkat. Iya, nama lu si Komeng apa sih? Ayo tuan, saya antar ke rumah Kisaman. Anterin. Ayo. Ayo. Bang Kilap, biar saya ngadepin nanti ya. Iya. Bang Kilap istirahat dulu minum kopi. Hah? No, doain bapak dah. Hati-hati ya Pak. Ayo Bu, kita tungguin bapak. Demang adat dah. Mana adatnya udah di tenggorokan. Ini tempat tinggalnya. Coba kamu ketuk dulu. Ya. Siap. Assalamualaikum. Woi, masih ada di sini nih anak. Lu ngapain di sini lu? Bukannya udah mabur masih di sini aja. Gua pikir mah lu udah mabur makanya gua kemari lagi gak? Tuan tanah Tuan Demang berkeliaran di daerah sini, saya tuh babakan. Saya akan tetap selalu ada. Jadi lu kagak mau pulang? Betul-betul gak mau pulang? Gua yang pulang. Pulang lah sono. Tuan, ini dia tuan. Ini orangnya. Yang kata si Kilap orangnya kecil merah kayak cabai merah cabai keriting. Hei, tong, kemiri. Ini orangnya yang tadi menghalangi Bang Kilap bertiga. Tong, lu kecil sekepel sama baju lu. Lu jangan coba-coba menghadapi anak buah gua si Kilap. Hah? Kurang aja. Sekarang begini. Lu minggir, lu jangan campuri permasalahan ini ya. Lu belum tahu siapa gua. Dam. Iya. Tadi saya sudah katakan, selama Tuan Demang dan antek-anteknya masih berkeliaran di daerah Setu Babakan, saya yang akan. Oh, ini selaku pahlawan mengaku atas nama lu sendiri. Lu belum tahu siapa gua. Lu lihat di pinggang gua ada apa? Saya tidak akan gentar, Bang. Siapapun menghalangi perbuatan Tuan Demang bakal yang dikeramat oleh di kuburan ukuran. Tuan Demang, ada apa? Sekarang begini. Kalaupun masukan saya Tuan Demang terima, lebih baik Tuan Demang kembali. Jangan lagi menjadi budak-budak Tuan Tanah, orang asing. Lu jangan khotbah depan gua. Ini sudah menjadi suatu rutinitas kewajiban gua selaku penagih upeti, tahu? Udah. Kalau juga memang terpaksa lu menjadi penghalang ini hari. Ayo, naikin bendera merah putih. Tonton rame-rame ini hari. Saya tidak perlu. Silakan Tuan. Hati-hati Tuan. Dia punya kekuatan cukup lumayan Tuan. Hati-hati. Awas. Awas. Ayo Tuan, hati-hati. Jangan sampai meleset Tuan. Awas. Kenapa Tuan? Hah, tembak Tuan. Tembak Tuan. Kenapa Tuan? Ilmunya hebat. Hah? Ini kenapa kencang Tuan? Hah? Atuh Tuan kenapa belum dibuka pintunya? Saya bilang hati-hati panas Tuan. Hati-hati. Kemari. Sini lu, sini. Lu kalau berantem jangan pakai jimat. Hah? Si bongkok majikan gua HP keras. Ya. Memang kelemahannya begitu Tuan. Iya, meletet dah lu. Abang, abang bertopeng. Abang nolongin saya. Segitu bijaksananya abang bertopeng. Abang bertopeng bersiap. Terima kasih abang bertopeng. Sungguh jasa-jasa abang topeng membela Mursia. Gara-gara abang topeng Mursia, bang topeng tertembak, bang topeng. Abang bertopeng harus kuat. Allahu Akbar. Bang bertopeng harus kuat. Saya ingin melihat muka bang bertopeng. Bolehkah Mursia membukanya? Abang bertopeng. Bolehkah Mursia buka bang bertopeng? Bang bertopeng. Sungguh jasa-jasamu. Jadi anak bapak. Membela Mursia dan bapak Mursia. Pak. Dedi ikhlas. Dedi redho bapak perlakukan diri seperti ini. Tujuan Dedi tidak lain tidak semata, hanya ingin memperlakukan kebenaran. Dedi ingin bapak kembali seperti apa yang Dedi harapkan. Pak, rasa sakit di badan Dedi. Bang bertopeng demi rakyat pribumi Setu Babakan. Maafkan Bapak Dedi. Tekad kamu sangat luar biasa. Bapak salut. Sebelum Dedi hembuskan napas terakhir, maafkan Bapak. Tolong turutkan keinginan Dedi, Pak. Bapak kembali, Pak. Apa gunanya selama ini pangkat, jabatan, harta hanya semata menindas Bapak sebagai penghisap darah bangsa. Bapak peras rakyat kecil. Kematian Dedi akan ikhlas, Pak. Contoh orang Setu Babakan, Pak. Banyak orang yang dipandang dihargai. Tidak hanya semata sebagai jabatan, Pak. Setu Babakan ini adalah kebanggaan saya, tanah air saya, Pak. Tolong Pak kembali ke jalan yang benar, Pak. Hilangkan pekerjaan. Bapak selama ini diperbudak masa jabatan, harta, bahkan Bapak lupa diri sama anak dan rakyat saudara kita sendiri, Pak. Dedi, saya Pak akan Bapak camkan kata-kata Mona. Allah. Maafkan Bapak ya. Tekad kamu sangat luar biasa, Dedi. Maafkan Bapak. Pak, tolong sampaikan salam saya sama Nur dan Ibu, Pak. Tolong setelah kematian Dedi, urus Dedi sebagaimana layaknya umumnya, Pak. Yang penting Bapak harus berjanji sebelum Dedi menutup mata. Bapak mau kembali dan bertobat, tidak akan menindas saudara kita sendiri, Pak. Bang bertopeng harus kuat. Baik, Dedi. Bapak berjanji di hadapan kamu. Bapak insaf. Maaf, Dedi. Astagfirullahaladzim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bapak. Hadirin, demikian tadi cerita pendekar bertopeng dari Setu Babakan. Sampai di sini tamat, dan saya mengharap para penonton selamat, panitia selamat, yang ditonton selamat, selamat berpisah. Sampai jumpa di di lain kesempatan. Dengan dari kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.